Hello friends, welcome back to my another video. Sob manu ke Merry Christmas and Happy New Year etu wish janai di ase. Ami etu video te kinika moikhan free money earn kuribole paribo, ami etu ekta shikai dibole ase, koi dibole ase. Apuni khan etu morom para last tak sai dibi koi kena janai di ase. Aru etu video jodi apuni khan karne benefit nohoile bi poson paise koile tu etu video ami laga etu Facebook te follow kuri dibi, aru ami description te ami laga YouTube channel laga link bi di dibo, tate subscribe bi kuri dibi koi kena etu bi janai di ase. Chalo, etia ami ki kobole ase koile tu, ami khan youth khan sob manu phone cholai ase ajikali na, smartphone, Android phone sob manu cholai ase. Etu karne kinika earn kuribole paribo, ami khan 1 taka bi spend nokuri kena thousand of thousand rupees moikhan earn kuribole paribo. Etu kinika earn kuribo koishe koile tu, example, ekjon manu neighbors nohoile bi villagers kunbai gari bikiri kuri ase nohoile bike bikiri kuri ase na, to gari aru bike khan bhal thakishe koile tu, nohoile bia thakile bi eku nohoi, ene takhan laga dam laga hisab te para, takhan dam kiman koi etu laga hisab para ami khan bi profit pabole chance thakishe koile tu, tate etu opportunity ketia bi nacharibi. Ami etu kinika kuri kena etu tate profit pai jabo, ami etu koi dibo. Apuni etu gari nohoile bike khan etu photo tu bhal para khichi lobi, khichi kena bahar gari hoishe koile tu bhitor te bhal para khichibi, kilometer kinika ase, kiman ase, nohoile bi tires khan kinika ase, tai la condition kinika ase na, bhitor bahar te pura photo tu bhal para khichi kena engine tok bi khichi kena apuni khan etu gari laga details bhal para jani lobi. Kile koile customer khan phone kuri kena hudibo, huda time te ami khan clearly takhan ke koi dibole lage. Etu karne apuni khan etu laga vehicle laga details bhal para janibo lage. Etu number one. Secondly, apuni post kuribo, post kura time te apuni clear photo khan, bhal photo khan khichi kena tate post kura te post kuribi. Aru description te apuni clearly likhi dibo lage, gari tu ki sal la ase na, apron tu kinika ase, nohoile engine tu kinika ase, seal na seal nohoi, nohoile bi tire la condition, nohoile bi power window thakishe koile power window khan la condition kinika ase, nohoile bi body sound, nohoile bi engine, music system enika na, heater khan eni kinika ase, kilometer kiman running hoishe, sob details description te likhi kena di dibi. Enika hoishe koile manu khan view, etu apuni la post etu view kura manu khan tu etu sai kena bishi poson pai de, description te sai kena na. Etu karne description te bhal para dibi, di kena customer ahishe koile tu apuni bhal para customer logote kotha kuribi. Aru advancely apuni, firstly apuni malik ke, vehicle owner ke apuni bhal para kotha milai lobi, kiman tok tai dibole paribo, nohoile bi apuni tate profit hobo na nai. Jodi apuni profit nohobole chance thakishe koile tu malik ke apuni sida sidi kobi, ami ke 5000 dibi, nohoile 10,000 dibi, nohoile 15,000 dibi na, vehicle la condition opor te, nohoile vehicle la sal laga opor te kiman profit pabole lage, etu la hisab para apuni malik logote kotha kuri lobi, etu la upor te bi pabole bi chance ase. Enika kuri kena apuni khan post kuri kena jodi apuni khan la customer paishe koile tu apuni tate kismat kiman bhal na. Etu bikiri kuribole parishe koile tu apuni 1000, 2000 paile bi apuni la pocket money, ami khan la pocket money olai jai ase to, etu bi kafi ase to na. Etu khan sob free money, free earning money ase. Etu karne etu ami para etu olop ami para jana tu apuni khan ke koi di ase, apuni khan bi etu try kuri sabi. Ek bar, dui bar napara karne etu char dibo, etu nohoi. Enika tu nokuribo lage. Hoile bi ami khan tate pura mon di kena kiman bar hori bi ami khan la ki jai ase na? 1 taka bi jabole nohoi, photo khichibi, hali dibi, photo khichibi, post kuribi, photo khichibi, post kuribi. Etu kula ase ami khan laga kam tu. Customer phone kurishe koile tu gari la details khan hudibole ase. Nohoile tu malik kun ase, etu tu hudibole la kotha nohoi na. Malik tu ki trap ase, malik tu kot thake, etu la tu hudibole la nohoi. Hoile bi vehicle tu, vehicle la location hudibo, aru kote para log kuribo, etu tu hudibo, aru amount tu kiman tok, aru amount tu kiman tok negotiable anibole paribo, namibole paribo, etu hudibo. To apuni etu bhal para takhan ke jawab dibole lage. To etu ami laga tricks etu olop tu apuni khan ke loi kena, apuni khan la samne te etu kotha loi kena janai dia ase. Ami nijor laga, ami bi enika kuri kena chutu mutu ene moi nijor laga pocket money olai aru moi laga family te ene olop solop cholabole olai, olabole pari jai na. Etu karne apuni khan ke etu olop koi di ase. Jana manu khan tu bishi kamai kena thakibo, hoile bi najana manu khan etu video sai kena apun khan olop hoile bi idea pai kena kamabole parishe koile ami karne etu bishi khushi la kotha ase koi kena etu apun khan sob ke janai di ase de. Ami la video etu like paishe koile tu, nohole bi bhal paishe koile tu, morom para share bi kuri dibi de koi kena sob manu ke janai di ase de. Thank you.